Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala al-mu'allif hadzal kitab rahimahullah ta'ala nafa'ana bi ulumihi wa khususan ila ruhi Syekh Imam al-Faqih Muhaddis Muhyiddin Abi Bakar Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Ad-Dimashqi. Lahul Fatihah. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana ya nasta'in. Baik, kita sekarang hari Rabu kita mulai untuk ngaji kitab Adkar. Ini kita mulai hari Rabu karena insya Allah hari Rabu ini mulai untuk ngaji berkah bismillah. Dan ngaji Adkar ini memang penting karena kadang diantara kita itu jika ada amalan-amalan dari orang itu langsung amalkan tanpa melihat apakah doa yang diamalkan ini menyalahi aturan agama atau tidak. Makanya penting kita ngaji kepada para ulama atau karya-karyanya, sebagai dimana karya kitab-kitab tersebut adalah karya pemikiran dari para ulama ya, insya Allah sesuai dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Kitab Nawawi Al-Arba'in Nawawi ini ada yang mentaklik tapi dari muridnya Albani. Nah, sebaiknya menurut saya itu dihindari. Lebih baik kita baca lagi yang kitab Syarah Nawawi Futuhatur Rabbaniyah. Baik, kita mulai. Sebelum kita mulai kita doa dulu. Ditiruknya ya, ditirukan. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiha rizqi wa wasi' fiha rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadik wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasanal fi'ali ya mubti'an bila mithali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai dari muqaddimah. Bismillahi abda'u bismillah. Bismillahi ay tegese ngawiti sapa ingsun kelawan bismillah. Ngawiti sapa ingsun kelawan bismillah Ar-Rahmani. Bismillah kelawan nyebut asma Allah. Ar-Rahmani kang moho, ya Allah iku kang moho welas asih ing dalem donya lan akhirat. Welas asih nanggone donya lan akhirat. Ar-Rahimi kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Dadi Gusti Allah nek nang donya ya welas nanggone sapa pun. Melakno aja sampai ngumun tingkah lakune wong kafir wonten alam dunya no kehidupan mereka bebas ya kan, ya, adanya seksual yang bebas, kemudian perilaku seksual yang bebas di mereka, pakaian yang bebas. Jangan kita menganggap bahwa terkecoh gitu, jangan terkecoh ke kehidupan mereka. Terus jangan sampai juga
terus menghina orang-orang Islam yang mereka menurut pandangan kasat mata kita mereka ini terpuruk, miskin, dan jangan begitu. Kenapa? Perlu dijelaskan bahwa seburuk-buruknya orang Islam dalam konteks ekonomi, mereka ini meyakini Allah adalah Tuhan, ada iman di dalam hatinya. Tapi sebaliknya, semaju-majunya orang kafir, dia ini ada sifat yang hina, yaitu mereka tidak beriman kepada Allah. Maka bagi Allah apa gunanya? Maka disebut innalladzina kafaru wa matu wa hum kufarun ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajmain. Jadi yang dimaksud kafir yang dilaknat itu adalah kafir yang hidup mati dalam keadaan kekafiran, bukan keadaan dia ini anaknya orang Nasrani Yahudi terus dikutuk Allah, bukan, tapi adalah orang yang bukan hidupnya kafir, bukan, tapi mati dalam keadaan kafir. Maka disebut di sana orang siapa yang mati hidup dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan kafir, maka Allah akan melaknat. Jadi bukan seperti para sahabat yang kemudian dulu belum mengenal Islam, ya, kecuali Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Mereka dulunya juga tidak mengenal Islam, dalam keadaan kufur. Lantas mereka menjadi sahabat Nabi dan menolong. Begitu juga dengan hidup kita. Jangan kita ini menghina orang. Karena kalau awake dhewe menghina orang, nah dhewe kan gak ngerti akhir hidup, ya. Dhewe mati dalam keadaan kafir kaum mukmin. Nah ini penting. Jadi aja sampai ngino wong mergone masih dhek wong Yahudi, Nasrani, Yajusi, wong asin, wong ahli maksiat, jangan dihina. Kenapa? Karena kita nggak ngerti, kita ini mungkin anaknya orang Islam, hidup di dunia Islam, mati dalam keadaan dia nggak tahu. Makanya jangan menghina orang kafir. Bisa jadi mereka, karena Allah yaf'alu ma yasha, bisa jadi mereka itu hidup di dunia ini mereka kafir, ya kan, mati mereka muslim, baca syahadat. Sebaliknya kita yang merasa suci, tiba-tiba ketika zaman akhir, ketika mau meninggal dunia, kita dalam keadaan mabuk, zina, dalam keadaan maksiat, orkesan, dan lain sebagainya. Makanya jangan menghina orang kafir. Hinakan kekafiran, tapi jangan hina orang kafir. Ini penting. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatul muallif. Ai hadhihi iku muqaddimatul muallif, pembukaane wong kang ngangkit kitab. Sapa sing aran kitab? Imam Nawawi radhiyallahu anhu. Imam Nawawi karangane wakeh dan berjasa banget sama orang-orang Islam. Yang paling banyak itu kitabnya, yang paling masyhur itulah Riyadhus Shalihin, Arba'in Nawawi, banyak ya, Al-Minhaj, Syarah Sahih Muslim, dan lain sebagainya. Yang itu orang-orang Sunni, orang-orang Wahabi ya pakai semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, dawuhe Imam Nawawi. Alhamdulillah sekabeh puji kulillahi kedue Allah. Iku lillahi kedue Allah al-wahidu kang nyuwiji, al-qaharu kang banget nyerengi, sigot mubalaghah, al-azizu kang mulya, al-ghafaru kang banget ngapurane. Jadi Allah bukan sekedar ngampuni, tapi maha mengampuni, Muqaddirul aqdari, zat kang nakdirake pira-pira ketentuan, pira-pira takdir. Zat kang nakdirake pira-pira ketentuan atau takdir. Sing netapne iki Gusti Musarriful umuri kang ngengokake pira-pira perkara, yang membalikkan, membengkokkan perkara. Artinya Allah lah yang kita ini punya rencana.
A, B, C, tapi ternyata itulah Allah yang apa namanya, yang merubah, yang membelokkan segala perkara. Kita pengennya nikah, anaknya begini, istrinya begini, ternyata faktanya tidak. Kita merasa bahwa orang yang kita deketi, kita pacari, kita deketi menjadi jodoh, ternyata tidak, tetangga sendiri misalkan. Oke. Nah ini Allah yang ngatur. Mukawirul laili kang ngubengake pira-pira wengi ala nahari ing atase rina tafsirotan kelawan ningalake lidawil kulubi tafsirotan kelawan ningalake lidawil kulubi maring wong kang duweni pira-pira ati wal absar lan pira-pira peningale ati alladzi zat rupane alladzi zat aikozo kang nangekake sapa alladzi man ing wong min khalqihi saking makhluke alladzi man ing wong istofa kang den pilih sapa alladzi istofa kang den sapa alladzi hu ing man mustofa ge kawula pilihan istofa kang milih sapa alladzi hu ing man fadkhalahu mongko nuli manjingake sapa alladzi hu ing man bijumlatil akhyari maring pira-pira wong kang den pilih. Jadi Allah itu memilih hambanya, kekasihnya, walinya untuk sakarepe dhewe. Ora kena dipaksa. Wahid. Jadi wahid iki sakarepe dhewe yaf'alu ma yasha. Sakarepe dhewe mbangun yo sakarepe dhewe. Dadi nek awake dhewe wis roh kaya ngono kuwi, mestine awake dhewe iki ora wedi nek wis tauhide kuat, imane kuat nang Gusti Allah. Mestine awake dhewe kita ini pastinya tidak takut dihina, tidak takut melarat, tidak takut mati. Jadi orang kalau tauhidnya kuat, imannya kuat, insyaallah nggak akan takut mati, nggak akan takut melarat, nggak akan takut sakit. Kenapa? Karena sudah tahu semua ini hanya Allah. Yaf'alu ma yasha. Semaunya Allah itu. Dia memilih hamba yang dia pilih sendiri dan lain sebagainya. Kita hanya berusaha saja. Tapi esensinya, hakikatnya hanya Allah. Dia hanya dia memilih hambanya yang dia pilih. Tidak ada intervensi dari yang lain. Jadi kalau kita menganggap dibenci orang terus takut, jangan sampai orang ini membenci kita, tidak bisa. Jadi jangan sampai kita ini dibenci orang takut mati, takut melarat. Kenapa? Karena esensinya orang yang beriman tahu yang mematikan Allah, yang memelaratkan kita Allah, yang menghinakan kita Allah, yang memberi kita rezeki Allah, menghidupkan Allah, mematikan Allah. Lalu caci makian manusia itu apa? Enggak penting. Kalau kamu masih menganggap caci makian Allah selain Allah itu penting, maka iman kita perlu diragukan. Ketauhidan kita perlu juga diragukan. Karena hakikatnya semua Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jangan takut dicaci maki, jangan takut dihina, jangan takut dicemooh, tidak dihormati, jangan takut. Orang kalau takut tidak dihormati itu imannya belum kuat, tauhidnya belum kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Dimang wajalla minal abrar. Wa wafaqo kang paring taufik sapa Allah man ing wong faqolan paring taufik sapa Allah man ing wong istabah kang milih sapa alladzi ing man min abidihi saking kawulane alladzi saking pira-pira kawulane alladzi abdun abid utawa ibad jamae min abidi saking pira-pira kawulane Allah. Faja'ala mongko ndadekake sapa alladzi hu ing
ing man minal abror saking pira-pira wong kang bagus. Wa basara lan ningalake sapa alladzi wa basara lan ningalake sapa alladzi man ing wong ahabba kang demen sapa alladzi ing man fazahhada mongko nulin zuhutaken sapa alladzi ku ya Gusti Allah fazahhada mongko nuli zuhudaken zuhud itu benci dunya atine benci dunya bukan kok zuhudku wong kere wong gak gablek duit bukan. Imam Sadali pelayane puluhan. Fazadahu mongko nuli apa Imam? Fazahan zuhudake nyengitake ngetingake membencikan. Fazadahum ing man fi hadhihi dar ing dalam ikilah desa maksudnya dunya iki. Allah lah yang memberikan penglihatan batin kepada seseorang yang ia cintai. Kemudian setelah dicintai, maka Allah memberikan kezuhudan pada seseorang. Jadi jika Allah mencintai seseorang, maka seseorang itu biasanya zuhud. Itu menjadi zuhud, bukan biasanya, maka menjadi zuhud. Berarti orang-orang zuhud itu otomatis dicintai Allah. Di dunia ini. Pasta itu mongko padha nemen-nemeni sapa man. Pasta itu lho kok jamak, man iku isim mausul sing iso mufrad, iso tasniyah, iso jamak, iso muannas, iso mudzakkar. Maka di situ mudzakkar. Umum isim mausul. Waman wama wa al-tusawi madukil wa hakadha inda toyin suhir. Fastahidu mongko nuli padha nemen-nemeni sapa man fi mardhatihi ing dalem nuprih ridhone Gusti Allah wa ta'ahu bilan cawis-cawis fi mardhatihi ing dalem nuprih ridhone Allah wa ta'ahu bilan cawis-cawis wa ta'ahu bilan cawis-cawis lidaril qarari maring desa katetepan yaiku akhirat cawis-cawis. Maka jika orang itu dipilih Allah, maka dia pasti serius dalam memperoleh ridho Allah dengan cara mempersiapkan bekal menuju akhirat. Orang itu kalau umroh kopre mung loro, tapi nek haji kopre telu. Kenapa? Karena secara logika dia ini umroh itu sebentar, 21 hari dan lain sebagainya. Sedangkan haji itu lebih dari 12 setengah. Ini menunjukkan semakin perjalanan itu semakin jauh, maka orang ini pasti bekalnya semakin banyak. Ya, begitu juga awake dhewe kita semua. Semakin kita ini perjalanan jauh, yaitu akhirat, perjalanan yang tidak akan kembali. Mestinya kita lebih banyak lagi bekalnya, baik bekal secara ilmu, tholabul ilmi. Makanya tholabul ilmi ini kita tholabul ilmi ora iso mung mas mondok tok, sekolah tok. Enggak, banyak. Saya mondok 16 tahun, tapi masih kurang. Karena apa? Kenapa kurang? Enggak ada tholabul ilmi minamah dilalati. Karena kita ini mau menuju desa suatu tujuan yang itu tidak akan kembali, yaitu akhirat. Maka orang kalau cuma mondok terus bangga 3 tahun bangga, 10 tahun bangga. Ya ingat, kalian ini mau ke sesuatu atau tempat di mana tempat ini adalah kita kalau sudah ke sana nggak akan kembali. Maka bekalnya yang banyak, amalnya banyak. Tidak semudah itu. Jadi mujahadahnya juga banyak.
Ndak kok hanya golek duit, wae duit itu berapa tahun cuma. Paling di kita nikmati usia 40 sampai cuma 20 tahun kita nikmati. Setelah itu kita akan perjalanan yang tidak akan kembali lagi, yaitu akhirat. Makanya sangat-sangat rugi orang yang hanya memperoleh dunia ini hanya untuk membekali diri kepada dunia, kepada akhirat. Kepada dunia saja tapi melupakan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Wajtina buma lan ngedoi perkara yaskhatuhu kang bendoake apa ma hu ing man. Yaskhatuhu kang bendoake bendu itu geding nyengit bendoake apa ma hu ing alladzi wal hadru lan ngrekso min adzabin nari saking siksa neraka. Wong nek dipilih Allah kuwi mesti ngedoi. Orang kalau dipilih Allah itu pasti dia akan berusaha menghindari hal-hal yang dibenci Allah. Hal yang dibenci Allah. Benci Allah apa ya banyak dia yang disebutkan tentu di akhir Al-Qur'an. Fahsya wal munkar, ma'asid, durhaka, mesti. Jadi orang pilihan Allah itu adalah orang yang dia menghindari sesuatu yang dibenci Allah. Sering ada pertanyaan, kenapa kita ini di dunia ini ada maksiat padahal Allah nggak suka maksiat. Kenapa masih diciptakan? Kan begitu. Dawang dangdutan misalnya, dangdutan kan dibenci Allah. Lalu apa kok Allah nggak ngancurkan aja dangdutan itu. Perlu diketahui Allah menciptakan maksiat. Allah bukan menciptakan ya. Allah itu mengizini maksiat. Itu bukan berarti Allah meridhoi. Gitu. Nah, kalau nggak diizini semua nggak akan terjadi. Tapi kenapa diizini? Lah terserah Allah dong. Nah, terserah Allah mau nurian. Allah ya semaunya mengizini. Tapi satu catatan bahwa ketika Allah mengizini bukan berarti Allah meridhoi. Nah inilah. Bisa jadi Allah membenci. Dangdutan ada, kenapa? Orang minum khamr ada, orang Yahudi ada. Padahal Allah membenci itu tersebut. Kenapa kok sampai diizini? Nah, kita harus paham bahwa ketika diizini belum tentu diridhoi. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita itu harus menghindari maksiat. Membenci hal perkara yang dibenci Allah. Wa aqadu lan padha merdi-merdi sapa? Wa qadulan padha merdi-merdi sapa man anfusahum ing awak dhewe man bil jiti kelawan nemen-nemeni fitaatihi bil jiti kelawan nemen-nemeni fitaatihi ing dalem taat ing Allah wa mulazamati dzikrihi lan nglanggengake eling Allah. Jadi nek iso ya terus mulazamah zikir nang Allah. Apa sih mulazamah? Netepi terus zikir. Zikir iki ana telu. Zikir bil qalbi, zikir bil arkan, zikir bil lisan. Jadi zikir kabeh. Jadi nek iso zikir kabeh. Matane zikir, kupenge zikir, ngrungokne ngaji kan zikir. Matane apa ndelok mushaf, ndelok kitab, delok hadis, melihat hadis dan lain sebagainya. Iku yo zikir. Ati zikirnya apa ya Allah ismudzat, ya Allah tafakur, tadabbur, itu zikir. Lisan ya subhanallah subhanallah, ya sing tenanan zikir nang Allah. Zikir aja kok kesusu. Mari salat ilahi ya rabbi anta maulana subhanallah, aja kok subhanallah. Ya tenanan, aja kok subhanallah. Allah malaikat bingung kuping dirungokne tawanan di Zoom. Lho ki muni apa kayak budi kayak subhanallah sanalah ki apa dirungokne malaikat di Zoom. Sanalah. Ya alhamdulillah ki apa di Zoom nah ki ana Mbah Adib lho iki Pak
Kang Adib di zoom lambene sih kemuni apa jare malaikat dirungokne kupinge tenanan. Alhamdulillah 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 alhamdulillah. Alhamdulillah iki apa? Ya Rabbi alhamdulillah minallahu akbar. Bar. Malah iki mikir model apa? Kok bar. Malaikat iki gede-gede ndelok wong-wong. Wong gede bar iki. Bikin model apa? Mari kita panjatkan sholawat atas Nabi Muhammad. Tiba-tiba nyaut. Soleh. Nah, malaikat dirungokne tenan, terus direkam dibalik nih rekaman set delok lambene Mbah Hatib. Kang Hatib delok lambene set. Salu ali dikira Rasulullah ternyata asulele ngono. Lah ganjarannya ya ora umpamane gitu. Ya enggak boleh ganjaran. Makanya zikir itu harus semuanya sampai ke hati. Cuma zaman lesan perlu kesusu, aja kesusu. Zikir itu juga kesusu. Sing penting nyambungin sama pangeran. Masya rukyah juga begitu. Rukyah harus nyambung. Hatinya nyambung. Walaupun sudah nyambung tapi belum diizini sembuh, ya terserah Allah. Mau nyembuhkan kayak mau belum kayak terserah Allah dong. Wong itu yang memberi sembuhan Allah. Bukan kita. Fa idza maritu fa huwa yashfin. Kalau dia sakit, kita sakit Allah yang menyembuhkan. Bil asyi kelawan lektu bil asyi kelawan waktu sore wal ibkari lan esu wa inda taghayyurul ahwali lan ing dalem dadi owahe pira-pira tingkah fi ana illail ing dalem wangsane wengi wan nahari iki pucuk-pucuke wengi lho ana alai wa trafan nahar pucuk fi ana illaili dalem pucuke wengi utawa mangsane wengi wan nahari lan rino wastanarat lan padang apa kulubum pira-pira atine man bilawamil anwari kelawan klewo cumlerete pira-pira nur lawame itu ya gemilang cemerlang apa ya cumleret berkilau wastanat qulubuhum bilawamil anwar Ahmaduhu muji sapa ingsun ya Kiai Musonab Imam Nawawi Ahmaduhu muji sapa ingsun ing Allah ing Aladzi dadi dikani rujuk ya Aladzi misalkan apa ya angka 7 ya terus engko nek muni Aladzi aja mbok tulis Aladzi maneh tulis angka 7 jadi engko cepat kena rujuk Ahmadu muji sapa ingsun ing Aladzi wa ubalighul hamdi lan nyampeake muji sapa ingsun ala jami'i ni'amihi ing atase wa ubalighul hamdi lan ingsun nyampeake pujian ala jami'i ni'amihi ing atase kabeh pira-pira nikmat sing paling agung iki nikmat apa kan nikmat kan akeh Gusti Allah ta'ala nikmatallahi la tuhsuha kowe gak iso ngitung kita tidak bisa ngitung berapa nikmat Allah yang paling besar apa Islam Islam itu nikmat gede tapi ada yang lebih besar lagi iman jadi yakin Gusti Allah akeh wong sing Islam ra iman nanti besok kita akan di lain hari kita akan ngaji Selamat Taufik dari para YouTuber dan hadir besok nanti insyaallah akan ngaji juga Selamat Taufik di sana juga nanti ada hal-hal yang wajib dipelajari orang-orang yang mukallaf itu orang yang sudah balik sudah tatrabi. Mukallaf itu siapa ya manusia ya jin jadi jin ini harus tahu jadi jinnya bodoh kalau kita berinteraksi dengan jin ya bodoh ya dituturi jin ini karena itu mukallaf kena beban taklif otomatis si jin juga nanti kita tuturi kita nasihati dia sholat jamaah nutup aurat ala mereka membatalkan syahadat apa itu
Nanti kita ngaji di kitab Sulamut Taufik. Sulamut Taufik itu lengkap di antara fikih dan tasawuf. Sehingga iman, Islam dan ihsan semua kumpul di kitab Sulamut Taufik. Insyaallah besok akan kita baca kapan-kapan. Ya saya mohon maaf. Di manggut. Wa as'aluhu ya. Wa as'aluhu lan lan nyuwun sapa ingsun hu ing aladi sapa ya Gusti Allah. Jaluk sapa ingsun min fadlihi saking kanugrahane Allah wa karamihi lan lumane. Duduk bondo donya. Julanan kuwi kene kok tak kene duit 10.000 sedina. Cukup. Asline kira cukup. Sing gara cukup ya apa? Karo fadl lan karomai Allah, rahmati Allah. Jadi jikalau tanpa rahmat Allah nggak cukup, uang 10.000, 50.000 ya nggak cukup. Listrik apa-apa ora cukup. Jadi cukup ora cukup. Jadi sing gara cukup ya awake dhewe iki apa? Lah kamu misalkan sakulah satu cukup. Sing gara cukup apa? Fadhole Gusti Allah duduk duit. Kadang wong duitnya akeh tapi ora cukup. Jadi sing garai ora dhewe cukup iki apa jenenge? Wis digaransi Allah. Bayangkan awake dhewe iki ora enek rahmat. Gajine wong-wong iki lho. Mas yo PNS sing apa yo? Sing dimpak. Masuk sing tahap wis profesor sing PNS. Kalau gak enak fadhole Allah ora cukup gajian. Misal kayak kalau misalnya dindek jantungnya atau paru-parunya dibocorke ora cukup. Sing gara cukup awake dhewe iki Gusti Allah. Fadhole Gusti Allah. Makanya nek adin duwe rezeki, punya apa ya. Hadza min fadli rabbi. Iki krana fadhole Allah. Nek gak tanpa fadhole Allah adi ora iso mari penyakit, ora iso mangan, ora iso sembarang kali. Wa asyhadu lan nekseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib sinembah iku maujud illallah kejaba Gusti Allah al azim tukang nyuwiji as-somadu. Iki somat iki as-somat enek Ustaz Abdus Somad. Somat ki apa? Kang dibutuhi makhluk sakliyane Allah. Dibutuhi ngono. As-somad kang dibutuhi. Jadi Gusti Allah itu dibutuhi makhluk sakliyane Allah. Allah gak makhluk. Khalik. Cuman dibutuhi makhluk sakliyane. Dibutuhi sakliyane Allah. Jadi kabeh wong iki butuh Allah. Al-Azizu kang mulya hakimu kang wicaksana wa asyhadu lan nekseni sapa ingsun anna Muhammad dan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu iku kawulane Allah. Kecuali syafaat wis iki. Rono wis apa itu angkatan lain ampun sudah ya wis. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nek tawasul misalnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tuwasi'u bil arzaq wa tuhasinu bil akhlaq kuwi ora apa-apa. Doe teng Allah. Sing gak oleh ora ana Allahumane. Dadi nek gak ana Allahumane ya ora oleh. Maka Nabi Muhammad itu pangeran. Abduhu wa rasuluh, kawulane Allah. Jaluke tetap. Jadi orang tawasul itu bukan jaluk nanggone Nabi Muhammad. Tapi jaluk nanggone siapa? Gusti Allah. Apa? Harfun nida Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tuwasiu bil arzaq wa tuhasinu bihi ala akhlaq wa tatqaw alaina fitana wal balayat misalkan. Jaluk itu tetap nang Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa sofihi lan selere Allah, selere bukan Allah. Wa sofihi lan selere aladzi. Wa habibi lan kekasihe kukin iya Kanjeng Nabi iku di luweh utamane pira-pira ki rujuke nggawe jim jamak jim pira-pira makhluk wa akramus sabiqin lan sak mulya-mulyane pira-pira wong kang dingin walahikin lan pira-pira wong kang keri sholawatullahi utawi pira-pira rahmate Allah wasalamuhu lan selamat keselamatan Allah rahmat salami Allah iku alaihi muga tetep ing atase Kanjeng Nabi wa ala sairin nabiin lan sekerine pira-pira nabi wa alikum sholihin amma ba'du. Fakot kola mongko nuli teman-teman dawuh sapa Allah Gusti Allah al-azimu kang maha suci al-azim kok suci al-azimu kang maha agung al-azizu kang maha mulya al-hakimu kang wong bijaksana. Jadi Gusti Allah dawuh nang Al-Qur'an surat Baqarah 152. Fadkuruni azkurukum. Jadi Gusti Allah kenapa sih kitab iki al-adkar. Al-adkar artinya pira-pira beberapa zikir gitu loh. Ada kitabnya mana ad-doa. Ada kitab doa lebih tebal lagi. Itu isinya juga doa sama, tapi yang lebih masyhur itu kitab Al-Adkar kalau di pesantren. Kitab ad-doa ada kitab ad-doa juga gede. Tapi riwayatnya sanad-sanadnya banyak. Kalau Al-Adkar lebih cenderung sedikit, hanya mata-matanya aja yang dinampakkan. Fadkuru mongko padha elinga sira kabeh ni ing ingsun adkur mongko eling-eling sapa ingsun kum ing sira kabeh. Fadkuru mongko padha eling-elinga sira kabeh wong-wong sing iman. Elinga nang aku ni ing ingsun adkur mongko ya genti bali ngeling sapa ingsun kum ing sira kabeh. Kok maksudnya eling Gusti Allah kok lali ngono ya ora. Maksudnya ya kinae. Maksudnya digeni ganti diiling, ganti diberi rahmat, ganti diberi rezeki dan sebagainya. Wa qala lan dawuh sapa alladzi ala halilah luhur sapa alladzi. Maksudnya Gusti Allah wa qala ta'ala wa qala dawuh sapa ta'ala Allah kang maha luhur. Wa qala ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Az-Zariyat ayat 56. Wa ma khalaqtu lan ora ndadekake sapa ingsun Allah al-jinna ing jin wal insa lan menungso illa liya'budun. Kejaba ibadah sapa al-jinnu wal insun ing ingsun aku ora ndadekake menungso lan jin kejaba kecuali untuk menyembahku. Jadi jin itu diciptakan Allah tidak untuk diajak kerjasama, dijadikan khodam, dijadikan pendamping, dijadikan pelayan. Enggak. Mereka biarkan di kehidupan mereka sendiri. Kecuali jika dia masuk ke alam manusia, kita nasihati, kita dakwai biar keluar. Terus dinasihati, kenapa masuk manusia, jangan masuk manusia. Kamu itu diciptakan Allah untuk menyembah Allah. Saya juga diciptakan menyembah Allah. Mari-mari kita bersama-sama menyembah Allah. Saya juga diciptakan menyembah Allah. Mari-mari kita bersama-sama menyembah Allah. Jadi kita ini nanti kalau bertemu dengan jin, ketika prosesi ruqyah dan sebagainya, alangkah baiknya kita ini saling mengingatkan. Ad-dinu nasiha. Kepada jin bahwa kita diciptakan manusia dan jin, manusianya dinasihati, kamu kemasukan jin, ini yo ibadah lagi ke Allah, lebih kuatkan lagi iman takwa ibadahnya kepada Allah. Nah ke jinnya kita nasihati bahwa terus manusia juga yang kedua dinasihati jangan kerjasama sama jin, jangan ya kita diciptakan ini jangan untuk kerjasama itulah. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ini khusus manusia dan manusia.
jin biarlah di depan mereka sendiri. Gitu. Kita sama-sama diciptakan Allah untuk menghamba. Mari kita menghamba semua kepada Allah. Jangan menghamba kepada jin, jin juga jangan menghamba kepada manusia. Apa maknanya? Minta makan kepada manusia, minta tumbal, minta ini, jangan. Kepada Allah. Nah, ini praktisi harus paham tentang tauhid seperti itu. Fa'ulima bihadza anna min afdhon au afdholi halil abdi. Fa'ulima mongko den ngerteni bihadza kelawan iki dawuh fadkuruni adkurukum ila akhirih. Jadi dari sini dapat dimengerti anna min afdholi halil abdi. Sak temene saking sak api-apike perkara sapring sak api-apike tingkahe kawula iku zikruhu zikire abet li rabbil alamin saking li rabbil alamin maring pangeran alam kabeh. Alamin iku ya menungso lan jin jare. Karena bahasa alam itu biasane mufrad iku luweh jamak itu luweh umum tiwas mufrad, tapi khusus lafaz alam itu beda. Yakni mufrad luweh umum tiwas jamak. Maka kata-kata alam sama alamin itu lebih luas alam daripada alam. Kalau di Alfiyah disebut ulu alamuna iliyuna wa araduna sada wa sinuna. Lima Rabbil alamin. Jadi sapi-api perkara iku mungguhe Allah, duduk mungguhe menungso ya bathi akeh iku jenenge afdhalul hal. Tapi mungguhe Allah afdhalul hal iku zikir. Wasdigholihi bil adkar wasdigholihi lan ketunggule aladhi. Jadi sibuk wa istigholihi lan sibuke aladhi bil adkari kelawan zikir alwaridati kang warid an Rasulillahi saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sayyidul mursalin ya Kanjeng Nabi iku gustine pira-pira rasul. Jadi puncake rasul. Wallahu a'lam bishawab. Jadi sapi-api menungso iku yaiku wong sing zikir nanggone Gusti Allah menurut Allah taala. Nek menurut menungso ora. Jadi makna dhewe tetap fokus apa sing diridhoi Allah yaitu zikir. Bismillah. Demikian mudah-mudahan manfaat. Kita lanjutkan besok. Di sini intinya kita nanti akan ngulang-ulang sesuai apa ya? Tidak harus khatam satu-satu, maksudnya satu urut dari pembukaan atau pembukaan sampai akhir gak, tapi sing muktawal hal atau sing badi kalau jangan lampai lah ikut dikir di jadi nanti bisa mencelot soalnya nek kata kami bisa jadi sampai 2 tahun, tapi kalau sesuai kebutuhan kita mau apa dikir apa, maka nanti adalah adkar yang kita akan suplik silabusnya adalah dikir-dikir yang sesuai konteks rupiah di mana, yaitu nanti kita akan belajar. Nah, di sini tentunya nyolot apa. Sebab umpama di omah ya mungkin buat sampai awal sampai akhir. Jadi yang sesuai kebutuhan dan kebutuhan mau kita laksanakan ya semua mau kita laksanakan, tapi yang butuh pun kita akhiri dengan doa kafaratul majlis, semoga diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.